Hello a chuirde chunasáin sibh ná mé a chlós geart Tásúil gan go bhfuil duine second leis. Ok, a bheit tá Instagram I féinne úint a bhíon deachreachtaí gom le Instagram ach is léir go bhfuil sé féimiú a geart an éis buchas le dia. Right, so just bhheallam dainniú a dhéanam go bhfuil gachéan rud a gobaid ceart mar uaireanta bhíonn sé deachar go leor é seo thocrú ar dúis, so fannaigh soccer a chuirde. Tásúil go bhfuiln sibh go maithniuh is a buint tainniuh as an lá pééis ceala. Right, Tá nach mór réigen is a chuirde. Gur má go as an follow sin megan 808 ar Instagram gan Santa. Right. Okay. Bhfuil si bhná mé a chlása geart a chuirde tásúla an go bhfuil. So just bhrálam tainú dhéanamh bhfuil sé gobar ar fud na háite agus tá beo a chuirde ar Instagram, Twitch, YouTube agus TikTok. Ag ná géanna tamsach ar fud na háite. So just duine second leis. Bhfuil tú. Second leis. Ok, go seoag tá sé féimiú a gart. Hello, the wee garden witch ó chuide chunas tá an tá inneomh inch géal agat. So níor immer mé a clochas á riamh im héal a chuirde so níl thu gom cad a bheith tar lós a chlotha ach just denna díirecht é chiimirt chiime gcónaí é an tá sé gopur a Twitch. Fé mar bhí rá am chiime gcónaí é ar TikTok agus is léir go mííon gachéin aimirt na leanta so dúirt go dos nó dá imirt leis. Conas tú arbiter dream ein scéal agat Tásúla go bhfuin tú má. Right. Search public servers. Tá chlochan sa. Ok. Allow. Ok, nílim sé dahí ar a glásán an chuir a chuirde. So chiaamíd. Bega meid sé deachar an bega meid sé éasca. Ach, mit snú go mór leis péis géal le. So conasáin si bheith fad an jobh chiam go bhfuil glór daoine techt is a gomach dos na ó gaché an áit. Tá beo ar Instagram, Twitch, TikTok. Ó stop tá is féidir le daoine a chlás. An bhfuil siad san an mé a chlás neidir. Tásúla gom na bhfuil be go mé gom iad view iad ok, tá id muted an éis. Sin é Big Irish World conasáanta se tá cafe uaim leis. Éint céal go nó. Se tá com a bhair ná bhfuil gur má go sin. Conasáin tú líam díal fecha gom éint céal go. Se is gur má go sin is Stefan is má rud é. Ach cad a bhí ará tá com a bhair a glósán a bhfuil arbiter dream is breala mé. Tá go bhúntaach mar chlothe. So neidir cad é scéal choiríomh tá mé conasáin tú spíní bhíoí fáilte ar neis. Cad é ní hiigem cad atá tar luach chuirde. Seo cheadóir a imríos a chluchas riamh so ní clú gom cad é scéal.
Níl a choiríir a bheits de fáin níl fadír Tás gom bhíoch duine nó cho nada níl sin na freigrtá gom duit ach like fad conas go how to start be gom ceiste chuir ar an chat mar tá ó se tá cúntas Twitch gom is fear chuite Big Irish World gur míle mai go sin. Óidirnta bíonn sin níos fearr a bheith féochaint ar Twitch mar just bíon cuman níos a bhearr ar as stream dar lom. Host only. Na hiigim sé tá ar Twitch do bhí gardener tá nasc sa bio. Bé go bhétain é sin a dhéanamh Stefan an is Stefan an animatá earth cad é sin neadidir cá bhfuil an cétá tuigim tá mé buint úsáid as Streamlabs Big Irish World buineann sé le OBS ach caiig tú íoch gas chuin an multistream a dhéanamh se tá feidir bheith siúil mór dimple na háit nach bhfuil a chaithil right return to title neadidir hiigim é sin finds be go bhíat an server a chur a chéalan níos a dhéana find public server South America no Europe tá bhfuim search public server game in progress join ok déna dúireacht é lei seo dhéanamh neadidir gur má go sin í bhín ó cad a chuiteach an son ja tá Streamlabs handy galore nach bhfuil search public servers oh wait bhí chlutha ar siúil an son hena héan like cad sa deal find server find public server Europe search public servers Espanol God forbid I speak a bit of Espanol cad sa deal can I have na bhfuil sé gobais create server neadidir ní léon chuirde go méid ar a glásá ja bhíonn sé eisteach is fear chuit Big Irish World orintanta chuirann sé seachairm ach cheara find server déna dúireacht é le game progress ní léon an son beginners welcome good ass okay tá an stopéis go le who's host ceist an a bha bing bing ceist an a bha let's go is fear chuit tá mí go léir a fneacht ar an host an leis conas an tú Ireland Ireland's kicks for arrowingnick Tásúla gom gur lei is tenne a gceart cá bhfuil an host nadidir na hiige mag chlás an chuir a chairde cheada sin é mar a bhíonn se so nadidir éon scéal a géan na goibh díalsce gom nó díal feic fé mar a déirtar pose ó se hiad na pose is béis go le an úsáideach
Cábhfuil an host. Nadidir. Ó seo paint mode is breala mé sin. Bhfuil an colour picker an sa. Tá. Ok, tuigim níos sé. Ach cána de host tá sé ar seachrán is léid. Nadidir. Beag mé go an chlósá chiimirt ó dé gin teile. One second, déanna checkit mo chaán an san. Na stop. Na bach ígle sin in chuir a chairde. Ok, beag mé go an chlá eile well server eile chusáid. Nílam big Irish World just úsáid am nadidir catógan úsáid gom am riomh de sin tágan úsáid gom. An mach capture card bhuaim dámach aber dom men bio ar an Xbox nó ar an PlayStation beag mach capture card bhuaim. Right. Return to title. Denna díreacht server eile chailt. Can heb go míonn sé ó deachar sa server chailt. Denna díreacht ceann chailt ó North America. Oh, United Kingdom. Right. Game in progress. Oh, tá the games in progress. Tá the cloí ar fada I món. Oh, Jenny Mac. Tá si ar fad longest make agus las na he có. Game in progress. That's a deal. Bhfuil éon bhiltaí chun tú ró sin éon scéal agat. Bhfuil éon bhiltaí tá mé ar Twitch an Anios tam I nánach. Oh, waiting. Seo tá bhaim. Right. Déanna díreacht. Dul seachsach le ríist. Se tá mar an ggéan a ró sin. 3D eyedropper, ok. Tá sé lódáil. Bé go bhfuil sé muil. Bé go bhfuil sé saach máil an isis. Acting natural. Tá sé tá chlásá ar an nós prap hunt. Ach tá sé defhiúil buinn sé le dahanana agus le cuasaí peantáil. Ok, ní ribraig é sin fidíir. Ok, den díreach server eile chailt, I suppose. Wait, an bheatan me server féannig go a chrathú. Beag bheatan. Ach ní lá go gom sin a dhéanamh níos. Europe, ok. Conas tú Joshua éon scéal a got. Cé an rud the Wee Garden which cattá siúil. Nadidir. Ok, right. Tá míad go léir an sa níos. Tá Gearmán leis leabhar daoine. Conas tú an seo go chéon scéal a got. A chuile an go bra. Cean animatáid a glóthasá ríist. Something chameleon, meccha chameleon an animatáid. Is brala mé tá sé tíimiúil tá sé anna dhifriúil well tá sé ar nós prapont ach nadidir just bíon rudaí bíon sé tíimiú glór. Ó conas tú is brala am a chumatáirt. Ó cábhfuil Seán Park. Tá sé sin limithe le fadó a Joshua is iad.
Se sin é roisin post go is fear chuit seohé post gom cé ná ba mé an airgid. Staff cá bhfuil an hós. Se anhaon muice sin é chara. Bhfuil tá ag géanana go bhéir glásá le tá mé fneacht aber le chuig neomatí an is agus nuair hitan rud meach ós Slán leró sin bíoch lá bheit got. Agus mar zódaíh a chairde bhfuil begamach is a chuide goibh. Tá beo éid Twitch, Instagram, TikTok agus ar YouTube so tá ar fud na háte. Chur má go tá sin ro sin. Searas sin mar bhíonn se. Just tá fánar mó chlá chiimirt. Cad é seo bhfuil Gearmána sé géanana goibh na hiigem catá scrítéid ar a bhar san sul go bhfuil sé biasach. Idir be go mé gom dul seach go chlutha eile. Stop tá daoine gair gohaint sa chat an leis. Ar ceart choiréirih le táid an sa le tamil an leis. Ó Turkey. Ó tá sé ó an bhfuil sé tas nó an leis. Go seoigh. Go seoigh gach diatarrá. Right. Stoil an go bhfuil sé tas nó an leis. Ó stop cad é seo. Ok, tám sé bed de bhleach péisciile. Ok, son nílim sé dahirir a glás an chuir a chuirde. Ach tá sé tas an heb péisciile fé héide be dhéidir hir háil. So an bhétain beidir bhétain an bhfuil mó amatá gom. Neidir. Ó tá fé stras choiréir cad áit bhe chailt. Noch sé riúnach sa. Och. Tá scanráir a chuirde. Well ní choiréir bheach just cad áit ra nó agus se chiaadóid ar níos chlásá so your birdie is very too much is cum lem a choiréirih. Ok, cad áit ra nó le níos láideach. Ok, déanana díireach dul an sá chuirde. Ok, paint mode. Cad an eyedropper a chusáid agus ra nóid a das sá. Ok, an bhfuil sé rá Londroch be go bhfuil. Stop. Ok. Beg siad a teach glúatás gom so begur me da eile ra nó agus abaid cadtá dhéan go manis. Ok. Conas go bhétain is ó stop. Tá sé ar fada téite meas a chéal in éiseach chuirde. Ó tá mi bhd ró chealan leis. Na hi me chlásá. Agus tá paint ró tá paintbrush ró mhór an leis. How do I make the paintbrush smaller? Oh, brush size. Oh, take him a nice. Okay, I have to lock in now. Search start. Okay, tá sé tasna ach. Just denid éireacht. Okay, cén data bhfuim. Seo da. Ceara. Right. Oh, níl com a bhaid sin an échaid a chuirde. Níl com a bhaid an échaid. Tom cooked. Tom cooked a chuirde. Just cadró éigen de dhéanamh so denad é seo don neomad. Tás gom go bhfuilim se cooked. Féin áfuilim. Bhfuil spectator mód an sa stáilm go bhfuil. Ó fáilte go dtí Twitch Big Irish World constanta.
ó tá cuma lofa éid seo chuirt nach foiil ach chead denadíirecht. Nílim ní rim rias a chlás an riamh Big Irish World ach thula tracht éid all right. Slenderman, cábhfuil Slenderman. Níl post a gom user, well tá, bhím se gabhart le blach, Canna hebh gomach post eile bhim. Canna hebh go míon gachéin I leabhar fem post. Is mac léin mé is na leir son. I blew myself, tá gim leis tá stáilm. Right, cá bhfuil a spectator mode? Cad a héite mechan? Cad sa díal? Cad a héite mechan son aga an host, bégur ág. Ó me léan. Ja, cheanna síireach na líon na buí a chuir isteach ach ní ráidir glum is sin dhéanamh gceart ach tá chlutha críochna leis is sléid cai go rimig host ar chus éigent ó me lé an tóla me sin. Right. Ó wait, ní reis a gceiste go me sin a dhéanana fine server sin tá bhhaim. Europe. Search public servers. Céú héan fiú bhain user. Can hebh gomach post bhhaim. Right, tá chlásán ar siúil fel láthid. Gur má go lei sin. Ok, go seo ag denadíirecht leisteach dí áán. Ok, ní ibrig sé caigur chuid daine éisteach. Euro. Denadíirecht leisteach dí an áit seo. Right. Cá bhfuil an host tásúil gom bhfuil sé inar measc. Right. Léint géad a goibh sé chuirde. Click here to download it, okay. Oh, stop, cad é seo chailt. Oh, Twitch. Okay. No, cad é meach an glásá. Níl an maid sin a gom. Oh wait, just déat an é a chailt an é sé stáilm. Subscribe. Subscribed. Okay, tá sé feachta gom hena héan ag. Okay, good deal. Ó bhí rálam a bheith ein immert ar Bikini Bottom, doch sé sin good deal. Níl choiríidir ní bhíim sé géistecht rómhinnig le ceol. Ok, an bhfuil sé gramathe sa chlás an bheith go méid gur me mecht. €6 costas tá éir live laugh liomh radcur. €6. Tá sé réúnta go leorach mar sin héin sléir go míonn sé deochaid teacht éir chlutha sin an locht is mótá go méid a riadh. Tá sé tá snú go seoig ceapas an son go raibh na goróir mar caiilte gramathe. Right. Cai go rimig daine an son. Cumil am a choiríirh cean ról gom just bereal am a chlótha chiimirt fé chéide. Ok, is mis an hunter. Ok, is cumil am a choiríirh. Is cumil am. An bhfuiln sé i mé anar mar hunter mar sin chans go bhfuilm. Na crúna má an ba fair play a chuit do wee gardener Twitch. The wee gardener witch me leis ceall. Gur má go as teacht. Right. Míide tos nó a gceón tamlín a chaart. Bikini Bottom, ná deas an. Ok. Of course, Tom se it hóir daine ach cheara is cumil am charíirih. Right. Ok.
Tá táis le nó níis go seoigh si bheith. Tásúlagam go bhfuiln sibh bhfuil sibh dána chlutha a chlós a gceart a chairte tásúlagam go bhfuiln sibh ráis. Ein scéal a gaibh díal scéal gan fé meidir déidir me gcóna í fithe sacinn den is a chairde agus be míad na tos nó. Okay. Agus hásan go mín sé deochar go leir teachtar a chuoine óidirnta bím sé fiochann tíir a glásáid ticteach agus bín sé deochar teachtar a chuoine fóidirnta ach sin mar a bhíse so tá míide tas nó an leis caiad daoine chailt agus neacha mappas ó riomh im héal so dearing go méid sé deochar dom teachtar a chuoineh ach sin mar a bhíse gcónaí neach ní chiam éana fós. Léan an sa ceas go daine ar an son nach na íle. Ceas go daon an son leis. Státa sé anna dheochar. He daine chailt. Fiú dá bhíat an teach ar chuine bhain bhain sás go leor le sin. Eftir lacin tá lacin bhfuim an éis a chair de. Tá sé deochar go leor. An sin stólam go bhfuil siad ar fad de gaidí an éis agus mé dá leis fud na háite. Bhfuil éana le feiscint in échaid. Can na héamh ná feice méine. sé dear go leir é seo chiimirt ná fuile chuir de. Agus níl éana i tuairt nódanna dom in échaid. Ó, chláisiam rud éigint an san. Chláisiam rud éigint all ráid a chuir de. Ach can héamh ná feice mé an. A go bhfuilm tá daine an san. Can héamh go bhfuil sé chó deachar san é bhar. Cá bhfuil sé an méimhe. Ó tá é am go dána ná fuil. Ó tá sé i ggéal lómhó am an éis. Cá bhfuil sé? Canas gur éalaigh sé mar sin. Tá náide dáin arm. Tá gramathe. Tá sé ar Steam go bhís domsa chur ach be go bhfuil sé ar fáilt ar an PlayStation leis ach ar Steam a bhain dearthing Crouch. Nadidir. Car imig me chuine sin bhíos rómháil agus bhíos tá éim go héinis is léid. Bhí sé sin ar bhain na maice. Consanto plankton ein scéal agat. Se can spingbing tá sping ní chiam spingbing an san échair le afasar is fear chuit. Nadidir. Cá raimig sé. Ach cá bhfuil ó sin dúlbab nó pe animatáid. Bhfuil tú ná an dul thuas an sá. Bhfuil éanamh leach an sá. Am go héinis ná bhfuil raibh daine an san ní raibh. Okay. Clás an daine siúil is dóilem. Ach can héamh ná feice mé. Ó tá daine an san stop. Can is nar thug é sin féin ara. Ok, idir lí tá daine bhain feachta gan péist ceile is nach nó é sin. Sin spingbing a bhí an san is dóilem. Mar is scéal bhí sé buí nó spingbing. Idir lí tá daine eile idir bhir an éise cóúlam is de cúna dé.
Se bhí sé sa chart. Ok. Film sin ná seo dhéanamh. Ok. Bhí mo chuoine ná duine éile chailt. Film se ró ard an sá time. Ó tá go leir daine an sá. Well, ó nó sin iad na Hunters. Scéal ceapas go is an gachéin i seiscint an son is bheith tam líon nach. Ní hiigem conna sé sin a dhéanamh. Film sin ná daine éile chlós. Be go bhfuilm. Be go méid teanga chu eile a leabhart có neadar. Cá bhfuil na daine éile mar sin. Ó stop tá daine có leabhart am. Tá sin sách granóir nach bhfuil. Cá bhfuilid. Can I have enough? Neadar. Oh, crouch, control. Ok, tá gim an leis. Ó tá leach éigent an sá neacha é seo. Ok, ní dóla go bhéan an son. Go bhís somsa. Tá neart am a gin fó sabairt. Well, agus an níos bhó daine. This map is so buggy. Is fear chuit Valiance. Tám go bra meg an constant tú féinnig ein scéal a got. Bh daine? No, sin ceann dus an hunt. Ó táim se sa cean aine matáid an náid a ríist. Cean aine matáid an ógus seo ag fair play a chuit. Ní crappy patties, cean ainim neadar. Tá daine bhain fá go gain. Se is fear chuit a board dólra. An crosty crab sin é a board dólra. Conas gur ionis a rúd éide anim sin in échair. Like, bhíon gafa leis SpongeBob nuair a bhíos in mógach. Agus tám gafa leis bím se gcónaí trach éid Sping Bing. In TikTok agus mar sin. Se tá sé deachar go leir a páirtán geobach ó sprálam an anim sin. Bhachan an testrecha an efigúil fáilte stóilm sa chláir. Ok, can leid a daine éile. Faríos daine bhain péisce le ach ní rós ná an éile bharú. Right, tá gim an leis. Slán leat megan bíoch lá bheit got, maith got. Ok, tá am sin ána a chlós. Ó, bhaine muid an lá líon. Cá raibh sé? Nádar. Nádar cá raibh sé. Se is fear chuid sin é a board ó raibh agla dánartha. Idir líad bhuaimid. So is maith nó sin. Seans go raibh sé an son a lo afasar nílim cínte. Ach idir líad bhuaimid. Ok. Stop tá daine ligan scradan son is dóilm. Si bh ná sin a chlós. Ok. Déanna am chiad má deile cháilt. Ó Minecraft. An Minecraft máid bhreala mé sin a chiimirt. Se sách rúnach dom randa. Na fáil. Ok. Cá míid fa nacht an é séir na daine eile. Ja, ní dóla mé a bang. So. Just gan teachtarach í heol an son. Ok, tá mé fa nacht ar a chuoine leis.
Se spráil an Minecraft leis ó húntaach. Ok, tá míide tasnú tá chlá fecht agus na héanna nééis. Ní am rion choréireh tafa Craig nó Craig. Ach bíam se gimmert just GTA Online le chairde agus denimiid bhí se nó choin is ríis tabbaid. Right, cádáit ranúis. Tá chiam go míon gachéine. Oh no, cadá héite. No! Hanna déidir leis a glotha for years. Is mór an trú son. Mar bhí a tnú go mór leis an mappa san chimmert, as mé an bhleach, I bhleach. No sí is é beorla me chéad hanga chur chear a déanna déirdacht server eile chailt. Be gur mar server héananig dhéanamh. Ach ní leanna go mé déanana bhfuile chlásá có so fanna míid be go Vietnamese. Ok, chameleon. A go leor daoine an son. Ok, cá míid mad eile chailt. Ok. Tá sé fecht go an éis. Ok, agus tá sé fecht agus go leor daoine an éis. Right. Tá míide daoine seach é chailt an son be míid réig. Catá dhéanamh go moist chorizo. Baige chlotha a DLC nó mad nó pérád. Nadidir. Cad sa díal. Catá dhéanamh gine. Ok, tá sé fecht go buochas a tí. Ok, chaag sé chlotha na bheith. Right. Tá go leor daoine an sa chairde beag sé crackáilte. Ok. Dhéanas me chuid dhéanas neart stadéir trí chaile nach cá bhaimsre tá intin leis. Ok, tá map seo anna at chadéidir na foiil. We're buried too much. Be go bhéan just dul bhleach an sá. Just an mu in éir. Yeah, déanna déirdach just fneacht an sá. So tá an where's the paint mode? On color picker. Go seoig. Just fanlid an sá. Agus chiamí a chairde. Ok. Be go moch sé ro éas go teachtar amach. Ceara. Tá irdach a dhéanam gan péis go le. Tá anna landrach na fuilim sé. Tá is bhír a chuit an bord túil right. Shadow. Will shadow bhuaim? Just Cábhfuil an spectator mode. Tás gom go bhfuil spectator mode an sá. Right. Tá siad a techt an leis. Bidíard. Agus ní an tú ná na daoine ar cheiscint ar a glásá a chairde. Ok. Ok, tá go leor daoine fáil báis an leis is léid. Ach táim sé bhleach. Buchas le dia. Ó tá go leor daoine fáil báis. Na fuil. Nadidir. Cíam le. An dóil. Ok, bhí sin ná mé cheiscint cheapas gur há nó géráit bhean san ach níor dhéin. Ok, right. Seo sin th lína chuirde.
Ach níl taí go méidir go seo leis céal tá gom. Ok. Cag bhfuil daoine eile creacha páirt an raibh daoine an son, cag raibh tá sé marthe éisce le stoilm. Right. Ó tá daoine an son. Bhfuil? Chun go bhfuil sé beo fós. Bhfuil sé marmh nó beo? Be go bhfuil sé marmh. Déiring go bhfuil? Neatar. Léana is tí an sa. Not enough space. Tam ró ráwer. Sin na focail bhí bhim. Táim dearag le fearag is fear chuit the big Irish world. Right. Cabhan na daoine eile mar sin. Sgra daoine an son nach. Ní ra bheith nach. Daoine. Ó mar sin sé. Ok. Agus bhí sa féchan déir TikTok mar gan agus chunach bhfuil chlósáid fáilte éis sé Roblox, like inta ná an gacha an rud a chiimiir sé Roblox na leanta sa tá sé craáilte. Ok. Ó fuair is scór má mar sin héan. Gomtá leis an dhaoine eile. An bhecinn sé bhéanna chairde. Ok. Tá mo chuine cócráil sléis. Agus bhí fear nádar cad é scéal lei seo, is dóilm gohfuil just seans gur bógatá ann agus seans go bhfuil bhas feachta gé. Ar ní féidir lomsa é a bharú péisce le. Bhí léon an sa. Tá sé deochar go leir, ní leach beirt fáca níos. Ok, taine bhain fáca. Gur má go as é a reininte even, tá manna bhaia, even. Nádar tam go donna le hennacha mé sciol. Bím sé strachelt, agus bím sé strachel leis a glóchasáis léid. Ok, cag bhfuil, tá daine bhain fáca. Ach, tá an táma gomach níos. Cag bhfuil áit feachta ag mo chuine. Ó, fuair mar ré. Cá raibh sé? An raibh sé an son? Ó, bhí sé an... Ó, bhar drothad stóil an. Well, fair play cho. Nu de fáil go éis an échid. Ok. Dianthad iirecht le bhain éile chiimirt a chuirde. Agus an be gur am mecht. So, ja, dhéan sé anna obair chuiríirih tá molla tiltte ge cé go bhhuiine muide a lá lín. Right, déanairíirecht é seo chailt. Gad é shopping mall, subscribe. Ok, tá an mad feachta go manéis. Right. Ok. Be mi de tosnú gion second le cónamh dé. Agus bhé mar a bhí rá go an san tam beoir fud na háit ar TikTok, Instagram, Twitch agus ar YouTube leis a chairde. So tá míidne i fnecht éidir glohas an leis. Tá mit nó go mór leis. Agus an begar an mecht in a dhé sin.
Right. Tá mí de fnacht le duine bhain in éis. Agus an be mí den nán sacha chuir leis an glá nó bé go bhá go a dhéine seo sin a hiite mecha in nóid dhéarnach nadidir fi míid. Nadidir. Ein scéal a géanana goibh. Catá dhéanamh go oké tá míide tasnú in éis buchas le dia. Right. Tásúil gom go méid deis gom dul a bhleach. Mar do glábhíon deis gom. Okay. An bha. Right, hide time. Be gom áit bha rá nó an éis. Tá deochar glóir. So, noch sé pose. Saolig dá bhéat an a bheith in my skirting board. Wait. Bhfuil cead gom a bheith an sa? Tá. Okay, déanana déireacht paint in a dhéanamh an éis. Your body is very too much an bhfuil. Okay, ó cad amach. Tá náid seo ró right, pose. Okay, I have to lock in. Tá lock in a testáil in éis. Can I have now féidir an pose? Oh, I have to cad amach ó paint mode. Okay, Tom Sach. Tom Wheeler am in éis. Okay, paint mode. Cad das ó ránú go tapaig. Okay.Il cumróáil géid seo chuirde. Big na shell gordia canna pocket buile about the saw. Oh, straps. Sprálam a táir an son. Right. Am an saw. Ag sin an focail bhí bhfuim na shell gordia ní raibh a focail a rélam. Right. Déna dúireach táinting a dhé an bharra. Gynna fil áit ró bharrán a gomsa. Okay, nadidir canlaid na shell gordia. Yeah, stóile mé a lo officer bhach sé ró jochir teachtaid. Agus tá cí leis an mechanic sin chuiríirih. Right, just camid fa nacht an leis a chuirde. Consan tú Adam in scéal got. Tá náid seo mac go leor na bhfuil déatoch sé bheith níos a bheasa. Okay, hán do raibh chuine. Actually, bhachan áit sin féan gúntar I bhad níos bhar is tóilem. Ach, gearra ní tóilem. Okay, tá daine I féachantar in an son. Bhil sin ná mé cheiscint. Okay, bhí sin ná mé cheiscint is léid. Cheapas gur bhaine sa lá an son ach níor bhain faríirs. Ach, gearra sin a Harlaíon. Agus bhí daine eile díireach im heis an son. Okay, tá na glasarí ar bhil an sa. Gus tá táime is slá nó an éis na féil. Right. Allelu, tá an pocer buile. Sin é tárán. Okay. Canad na daine tá bleach. Ca go bhfuil siad an sa? Bhím sé strachailt leis seo chuirt an bhléanana go an sa. Níl. Se sin é Big Irish World. Right.
Cafuil gachain le. Níl gan sá. Níl. Tá daoine tá bhfuil tá míid na cocht is sóilem. Ok, hána mo chuine chuine. Right. Ca go bhfuil donna éigent I bhleachan sá. Chola daine I leabhar an son. Again. Catá ra ag mo chuine neidir. In lá an bhfuil éan an sá. Neidir. Ní chiam éan le. Tá sé net now. Tám go donna charéidir leis. Ceist bha a gabatúma neidir is brealum idir fad ach buinem anna henne bheas árá na té neidir bhfuil le tárán son ar ólas got. Ach tá sé anna bha tá sé anna chunta bhí mar de déirtar. So is brealum árá na té chola ag an reachtas é agus bhí sé go seoigh bhuiine is anna henne bheas. Tá tanú go mór leis na reachtas me géanana go bhdal go dtí an reachtas. Líanana. Tás ó go méid. Right. Ní chiam éine tám go donna. Nadidir cad cé a chomé. Ó, nílim cínte. Nílim cínte prih. Nílim ró cínte tám go donna le aimanacha chairiúdamh. Right, we're cooked. Cá raibh gachéine. Ó bhí fearr tíúireach an son. Ó bhí sé bhleach an son, like bhí sé sin ró dheochar. Agus an raibh duine idir shelf do bhí. Cá raibh sé. Neidir bhí ar foiid na háite. Tá bhí mappas an deochar glór ná raibh. Hello, manat na Daydream. Gan is hánta ein scéal a gut. Could Jay mar a táta? No. Right a chairde. Sin é sin. Be gur am mecht an is. Tá mu dal go dtí a gaeilge. Ja, tám go donna is fear chuit a punk. Ach péis gil é a chairde. Gur míle meach go bheith fad as techt. Agus be mí de caint a ríist. Licún of day. Slán live. Slán live a chairde. Tá le a bhadra fair play a chuit.